Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na, eto na, eto na. Ang pait di kakagat, kundi pupupukin. Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng awa. Buong araw walang gawa, kundi ang tunganga. Anong dapat Pukpukin ang dapat pukpukin. Welcome po sa programang Tingog kan Banwaan. Sa pangaran po ni Pio Fernandez, maimportante kayang pinaglalakaw. Kitang una po mag-iribahan hanggang po kitang alas. Hanggang anong oras kita tabi, Chief Ramiro? 10:30? Ano? Sarong oras may kabangaan na. Iluno ayan na. Sarong oras may kabangaan sana. Mga tugang ta si Pio kaya maimportantiho na pinaglalakaw niyan para po mga tugang sa iyang mga dapat arasikasuhon. Ngunyan tabi na paggaga. Dili po mga tugang sa DCGB sa programang Tingog kan Banwaan. Makakasabay niya to sa Technical Department Chief Ramir Tanay. Si Jerome Martinez sa Facebook Live, si Ate Shara Leron sa Newsroom, puga-puga sa surat kan mga bareta, Sinda Jenny, Russell, and Paring Mar de la Cruz, News Director. Para po sa mga bareta, siyempre po sa luwas, Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Good morning po sa Sendo Boss. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw, mainit na mainit ngunya. May pinagbabasihan kaya mga tugang ang provincial government walbay para po mga tugang sa measurement kan heat index. Kaya apudan ta daw ngunyan si Sir Cedric Daip, aputun ta daw mga tugang kung ano pag sinabing nasa piga-apo na extreme heat index. Ano ko sabihon kayan? Ano ang basihan? Ano ang scientific basis kan mga iyan para po mga tugang kita, luway-luway na kitang makapag-abante ta sa mga baretang nakukuami, inidatabi ang garo pinakainot na nangyari. Ha? Digdi po mangyayari digdi po sa probinsya Canalbay, may kinaraman po mga tugang sa ano yan ha? May kinaraman po sa heat index, no? And may paliwanag naman kan kung nata magkaibang heat index sa Pag-asa, magkaiba man ang heat index tabi sa City Disaster Risk Reduction and Management Council. Ha? Magkaiba. May paliwanag na kan si Madam Ladi Azur and mismong sa Pag-asa. Depende po sa location. Ano. Pero aputunta mo na mga tugang ang apsi mo. Tabi mga tugang kang kang PD RRMC may kinaraman sa siring na bagay ta kwan baga iba-ibang init ang namamatian ta sa palibuta kaya inapudantaan sa tuyang amigo Sir Cedric. Good morning. Very good morning. Yes, bako ka man po bising o yan, sir. Pagi ka ba kawisin? Yan ang gusto ko sa inyo. Kanan tunay. Alright. Congratulations, Tabi. Tainot na dagog ta ka man ang galing din sa DCGB na nagibuki sarong, tama ba? Sarong, nalingwan ko sa term, ang kay mong opisina po si Governor para sa pagbasihan sa pagdideclare Tabi Dr. Cedric Nin, suspension of classes sa iraram kan extreme heat situation. Okay. Iyos sa heat index warning criteria. Yes, opo, sir. Di ko yan bagang aldaw, nag-declare ang sa tuyang gobernador through your sa inyong opisina and si Gob as chairman Tabi. Ano Tabi, sir, ang paano na in-apply? So, sendo Tabi na bilog na criteria Tabi, Dr. Cedric? Ang heat index kaya tangon yan, pag halimbawa alas 6 na, nag-abot ng 36,
Tapos pag abot sa 12 o'clock, 39. Opo. And then, mababa naman yan sa 36, mga 4 o'clock PM na. So, possible lang heat exhaustion and cramps. Tapos, Opo. kung longer ang activity, pwede pang malawag yan sa heat stroke. Opo. Kaya, kung araw ka ng situation, malawag magkarara kita sa level 2, probable ang recommendation na talaga na mag alternative mode sa klase na bako ng in-person. Dapat maiwasan tayo yan, bako ng in-person. Pagkatapos ang DepEd, okay na sila sa modular. Ay problema pang ibang private school, kagaroon ay pa sila ready sa modular other alternative modality. Tapos pwede na nga kita, dahil may panasabay duman. So recommendation for alternative arrangement, garong work arrangement for senior and comorbidities. Opo. Dahil may pa ito na sabay. And then, sa araw kaning level tango niyan, recommended na nga na dyan na dapat suspended na ang outdoor activities, halimbawa field missions. Yan. Dapat, Oo. kuya na, isuspend na yan or i-minimize na. May sitwasyon na paghali sa field, inatake, nagadan. Iyo. Yan. So, may iwasan. Oho. Iyon na ini ang short-term solution na ang long-term solution kaya sabi Henry, Opo. ibalik sa dati ang school calendar. Iyo. Iyo sir, tama ka dyan. Actually, ako na nagpabor kan araw ka na sitwasyon. Pero, as of now, tabi, Dr. Sir Rick, sir, ang nahiling, ang perming subject of suspension itong suklase, itong na-mention mo man nanggad na mga outdoor activities, natapo na pag kita minaabot sa araw tabi ka itong sitwasyon, sir. Automatic na dapat yan. Oho. Kundi, nakul kaya akong kauron kasahapon ng mga eskwelahan na maski sinda, nadipisilan mga estudyante. Ako nga ni Henry, Opo. may klase ako sa sa masteral student sa graduate school. Oo. Ikaw akong estudyante na din nakakalaog na nagmumotor sana siya. Iyo, may nito ng pagmotor, sir, di ba? Nadipisilan. Kaya nagsasuggest sinda kung pwedeng mag-online naman kaming klase. Sabi ko, next Sunday, online na kita. Talagang, may mga, hindi ko maiwasan na may absent. Iyo talaga. Totoo yan. Oo. Okay, so, with that po, sa sitwasyon na ini, sir, anong criteria po sa binasihan po nindo? Ni Nasa Governor level Gas? 2 man gararay kita Level ngayon. 2, okay. Nasa level 2. Kaya, itong criteria rin na nasa level 2, ito na criteria. Opo. Sabi po nindo, tama ba? So nadangugong bareta, kita sa Albay may pinakainot na araw kaining criteria tabi, Sir Cedric? Iyo, topic kauro na nga na ako kayan kang Assistant Secretary General kang United Nations. Kang Sarong Aldao, kasabay sa mga taga-UN, Mangkok, tapos pick up na nila yan na ginibot sa Salbay na heat index warning criteria. Taugmaw nga na sila, nakadevelop kita kayan. Ay, wow. Tapos, kitapos na, although itong sa pinbasihan min so recommended man kan pag-asa, kaiba may man si Lilian Guillermo pag meritinikan, kaiba may si Director Yukot, kaiba ta sa turong sa apat na divisions kang cities and division of Albay. So pag-oronan mo iyan, actually, iyan na criteria iyan, existing na iyan, maski kang sa pag-briefing ko pagkan 2014, iyon na iyan ang criteria. Kinaganta sa dinitalieta sa napag-actions required and then sa warning mode kung ano na talaga dapat, anong classification naman sa warning 1, 2, 3, and 4. Pinilog na sa detalye kayan. Pero sa science kayan, yaon ang haloyo na iyan. Iyo. Pero sir, ang basehan ta kay ni so report na pigulwas tabi kang pag-asa, dahil iba? Iyo, sa pag-asa. Kaso, kunyan, taday kitang ang heat index kaya depende yan sa namamatyan ka lawas ta. Yes. Kung hihiling mo sa international ngunyan, sa AccuWeather, ikaw kitang Albay, ikaw kitang Legazping, humidity, lalo na ang humidity pag alangkawon, nakakadagdag tayo sa init, 85%, 90%, taglalangkaw ang humidity pagkunto. Yeah. At di ko man yan kayang explicar ngunyan, tamadipisilan magsabot, at Iyo technical na baga. gagamiton ko. Totoo yan. Gusto sabihin kayo, so halangkawon ang moisture na pag pigdaplos kita, dahil ang space na duluwasan sa daplos neta, dahil na siyang mapapadumanan sa paros, dahil halangkawon ang moisture content ng paros, nakakadagdag yan sa init, duman sa humidity, tanganin maglangkaw ang heat index. Opo. Pero, di ba, sir, magkaiba ang
heat index sa iba-ibang lugar. Si for example sa Albay, magkaibang heat index pero gano'n mangyari siya naman sa range kang pigapon na extreme. Tama? Iyo, may Oo. mag-a-average kita, pero pag naglangkaw ang temperature, Oho. lalo na pag udto, Yeah. maski tapos ang baba ang paros, maski alangkaw ang paros kung halangkawan ang humidity, dit mas ang difference kendo man sa bulon, sa Iyo gilid po. ka, mas grada sa gilid kang dagat, tapos kuya o kasi ibabaw kang bubong. Iya. Oh, ta. O nga ning asar sa mga claw example kaan, so pag-asa tayaon sa Old Airport, Buda sweet index digdi sa Cedar. O dyan baga sa may inutan mo sa likodan nindo sa city, Iyo, Magkaiba, sir? kaya nakabugsak yan sa ibabaw kang bubong. sa bubong, sa Kaya at parin. least, okay man iyan, at least kung iyan ang temperature sa ibabaw kang bubong, para mo na dahil kabugsak kataon ang temperature pag nagsakat ka. Yeah, correct. Sa gilid kang dagat, pag dumagamay sa dagat, pwede man ang temperatura dyan sa gilid kang dagat. Yeah. Much more, kung exposed ka, na mas halangkaw pa ang body temperature mo, ang heat index ng body heat index mo, mas halangkaw pa yan kung ikukumpara mo dyan sa nababasa kang temperature sa Yeah. thermometer. Mhm. So, ngunyan, so forecast range of temperature kang pag-asa ang pigbabasihan ta. Opo. Mm. Kung grabe ang effort mo sa lawas, naglalangkaw pa ang temperatura ang namamatian mo. Iyo. Oh. Kaya nga na ibaga, prolonged activities will result to heat stroke or cramps. Cramps muna. Tapos, exhaustion, tapos cramps, and then prolonged activities, pwedeng mag-result na yan sa heat stroke. So, kaya nga na, pag may nito, dapat unnecessary movement iwasan. Hindi kita magparahiro. Pagkatapos light materials, magparasulog itom na ba daw kung mainit. Iya. Oo. Oo. So, tapos iwasan magparahiro. Tawa, lalo ka naghihiro, naglalangkaw ang body Correct. index mo. Yan sa nga ni baga temperature. na nasa classroom ka, ang estudyante mo nila mo sigang kayab, di siga kalingahot ka, nagkukuha kang energy ba ko sir? Pero kung nasa classroom ka, okay lang kung aircon. Oh, yeah, Pero kung aircon. Paluwasun hapon na. Nya kung bako aircon lalong problema. Ayo, maski ventilated iyan, tapos may paros, may electric fan. Ang paros, mainit man giraray. Yes, yes. Okay. Sa ano pong level kita may posibilidad na ang tao pagbawalan Sir Cedric na magluwas? Pag nasa extreme na kita, mga 50, 51 degrees Celsius ang temperature ta. Oh. Ano na yan? Nasa extreme danger na ang classification ta naman sa heat index warning criteria ta. Iyo, ano ano? na yan? Oh. Extreme danger ta. Ang classification ta, ang 1, ano yan? Ano yan? Mhm. Level 1? Caution. Oo. Ang 2, extreme caution. Ang 3, danger. Tapos ang 4, extreme danger. Ayon. So Iyon. pag extreme danger sa 4, ma-declare na kitang suspension of work. Iyan, ano? O dapat ang tao na sa harong gabos o nasa Indoor indoor. na kita dyan. Kuya na kita dyan. Oo. Work from home na kita. Iyo. Sa Albay tabi Sir Cedric, may experience kita ka na suminubra kitang 50 tabi kan mga nakaaging panahon. Kung heat index, iguan na kita kaya Iguana. na kaya na sitwasyon. Oo. Pwede pa nga na maglampas dyan. Lalo na kung nagkataon na dry season kita. Tapos nagkataon na igwa pa kitang drought. Iyo baga ano? So kung utron ko ang drought, 5 months na ding uran. Oho. Ang dry spell, 3 months na ding uran. Tapos ang 2 months na ding uran, below normal. Iyan ang classification kan pag-asa. Mm. Kaya kung sabayan mo pang itong drought ta, kalmada ta nasa transition ngayon ngunya na mayo kang amihan pa siring sa habagat kalmada ding paros damor na mas mainit. Oo. Wala, gari, sa May, gari mas malala ini sir. Sabi ba kang pag-asa, mas grabe ang init na mamatayan ta sa Mayo? Ayo, sa transition kang amihan pa siring sa habagat, makalmada iyan, mamamatihan ta talaga. Ang term kayong katulad ni kal area. Oo. Meaning, Ano? di kita pigagyan kay paros, nasa katahawan kita kan different directions kan mga paros. Kaya kalmadahon kita, sobrang init yan. Mas maalingahot. Ano? Okay. So talagang advisable talagang ang klase magsuspender pag abot ka na, no? Pero dahil naman suspender ang klase talaga, Tabi Henry. Sorry. Suspend lang yan. So in person So in klase. person man sana. So in person. Oo. Tapos asynchronous or synchronous modality, no? Alright. May kwan po kita, may may kakonsider tabi na Sir Cedric na sarong klase nin, ano yan? Tama ba? Igaro nga yan, disaster or extreme disaster? Ang drought, tapos ang heat, paghalangkawan ng heat,
climate change disaster ini. Mhm. Climate hazard actually ang apod kanina. Kung may extreme event na may mga epekto sa community in terms of health, pwede na ning apod na climate risk or climate related disaster. Ayun. Oo. Kaya pala may posibilidad po na magkuan ba kita, mag-declare ki nga state of calamity in the future. Kung nagkaigwa ki abnormal pattern sa community, sa economic and social activities, pwede kitang mag-declare ka state of calamity. Lalo na kung apektado ang mga farmers na dahil ng kabuhayan, Opo. tapos dahil nagbaba so purchasing power kang sa to yung mga farmers na dahil ng income, naapektaran pati sa business sector ta dahil di naman silang income and therefore ang development affected, ang pagkaon apektado, tapos lalong-lalo na kung magkaigo kitang problema sa tubig, Opo. kuryente, tapos communication, ang kuryente tama, apektadoan man kang init. Yes, yes. Kung ang tubig tama, apektaran man kang init. Opo. Tapos kung ang transportation tama, apektaran man, tulusan ng lifelines, pwede na kitang mag-declare ka state of calamity. Mhm. Okay. Pero naman sa heat index ng warning level number 4, yun ang time na ma-declare kitang state of calamity. Ayun, yun. Oo. So may posibilidad na mangyari po sa maabot na daw Okay. Ano tabi sir ang kuwang kaini? At siyempre kung ang UN nag-upload na sa imo, etc. Posible ang national government mao yun ang tabi ning pigigibot sa probinsya Kanalbay. Actually, pagkatapos ka ito, nagalat si Director Yukot kay Permador Negob. So kaniguan na siyang kopya kan Permador Negob. Sabi niya, dadarahon niya dito sa nasyonal. Tama siya sa nasyonal, daiman talaga. Yeah, very good. Okay. Sir, salamato na maray unless po na may pangapudan ka sa publiko tabi from Absemo office. Go ahead. Gusto mo niya na habang sigal init, lalong-lalo na pag-udto, kung alas 10 hanggang alas 4 ang hapon, iwasan tang magparahiro, iwasan tang magluwas. Tanganing, kung lalo na sa may mga comorbidities, Yan. dahil kita lamang maka-experience sa inatake dahil kaya taman iyan ma-prevent, kaya tang iwasan kung ibuhon ta sa dapat na gibuhon. Kaya bawal kita, lalo na sa mga senior, bawal magparahiro starting from 10 a.m. up to 3 o'clock. Pwede na garong 4. Pero kung pwede pag ma-extend na 4 o'clock, kada man sila, ay ngalo muna sa indoor, dahil mag-expose sa mainit, nanganing, dahil kitang ma-experience siyang aatakihon. Yes. Opo. Salamaton Sir Cedric. May ingat po kamo permi. Salamat man tabi. Ako pa man ako senior. Gari, makusog pamanan sa imong yabi kapag paralos lumas sa mainit. Dito nagluluwas. Salamat namin. Yan, salamaton. Alright, bye-bye. Thank you. Mga tugang Dr. Cedric Daep may kinaraman sa suspension of classes. Imagine masunod na aldaw, mga tugang pag naglalain magkakaigwa kita suspension of work, no? Tabi, no? Sa mga maabot na mga aldaw. Kaya, iya mas pagkasabi na sa bago naman, mga tugang sa programa na sa anhapot, na sitwasyon mga tugang sa Dubai, di ba? Asin iba pa. Kaya, mag-ingat na lang po kita. Sabi ko nga ni kasubago, duman sa Angeles, buda sa Manila, salbatan ang init. Nagkukurit mga tugang sa sa lawas, sa kulit mo, kung mafe-feel mo talaga ang tama kang pag direct hit mga tugang yan, ang ang tama kang aldaw sa tuyang kulit. Alright, alas 9:22 oras po sa Pilipinas. Magbabalik po kami makalipas lang kan mga patalastas. Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming ko premyo! Laman ang panalo. Mga kabarangay,
Si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenalo 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo. Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Mayong tusok-tusok! Sa Tabangkan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras sa DCGB, 9:33. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tanduay, rum, 5 years. Tibay ng loob. Tibay, Tanduay. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver-Aid Silimarine Capsule. Liver-Aid. It's liver or lover, boys. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Mga tugang paragos kita sa programang Tingog Kamanwaan. Alan Mario, may dagdag pong report. Hali dyan sa luwas. Good morning pa rin, Al. Kamin. Yes, mainit-init na ang morning dabi pade. I-mantener kan barangay, lalo na kan mga residente, ang mga solar water system na pinagibo kan Ako Bicol. Yan ang pangapuda ni Ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. sa mga barangay officials, asin residente, sa mga lugar na existido na ang solar water system. Dahil dakol ang nakakaabot na report sa indang opisina, lalo sa technical group, na kung minsan nararaot ang solar water system dahil napapabayaan man ini kan barangay na supposed to be sindanaan mag-mantener kani, oras na i-turn over na yan sa barangay. Siring sa paglinig kan mga kahoy o sanganing kahoy na sa solar water o solar panel, asin sa ropa dahil nalilinigan ang solar panel, maski trapuhan man lamang para mahalian nin ati o alpog na nakakaulang man iyan sa power na itinatao kaini sa pagsupsup nin tubig hali sa source kan water system. Sa ropang pangapunan na Ako Bicol, nasana sa mga residente bigayan sana dahil may mga eksperyensya sa ibang solar water system na naabuso man kan ibang residente dahil napig-iisip so iba. Kaya yan ang pangapunan na sana magbigayan sana dahil gabos man nangangaipo lalo sa panahon ngunyan na sobra talaga ang init ng panahon, kulang ang mga source ng tubig sa mga barangay. Yan, papadayan informasyon digdi sa luwas, Alarmario DCTV. Thank you pa rin, Al, sa mga dagdag na report. Alas 9:36 ninaga. Siguro ba alas 9:30? Tama, 9:36 pala. Paguna ko, iba sa sa oras ko. Anyway, mga tugang ba sa nata, gusto kong ma-interview ka iyan si General Manager, Enrico Salazar, no? Kang Legazpi City Water District. Tailingon ta kung anon sa indang mga paghahanda, no? Ta kung sabi kang Pag-asa, kung sa Mayo, magiging mainit pa. Amigong King Reginaldo, maray na aga tabi sa imo dyan sa Bangkiruhan. Maray na aga. Mga katingog kamanwaan, Joseph Nares, good morning. Aramon tatabi amigo, boda si Ma'am Ruben Novora Gomez, nasa Mabunga Kamalig. Aramon tatabi sa LCWD, anon sa indang plano, anon sa indang mga contingency plans, ano? Pag-abot dyan mga tugang sa posible tabi na problema sa water supply, hindi po sa Legazpi City. Kung iyan mababa ang tubig, no? Kung mababa ang nagpadagos na nagbababa ang water level, maluya ang pressure kayan sa tuya tabi ng mga gripo. Kaya mas maray na nag-iingat kita, mga tugang kan mga dapat tabi na giribuhon para po mga tugang dahil kita makakonsumo ng dakul na tubig. Siguro, ang pwedeng saro sa mga maging diskusyon, paano pagtipid din tubig? Di ba? Paano mga tugang ang pagtipid din tubig? Mahanap kita kaangki, mga resource person, ano, para po matawan ng kita kitip, di ba? Ako nga ni kasuhapon tabi, Chief Ramir, naglaba. Pinalaba ako ni Mrs. kasuhapon. Pakalaba ko kasuhapon, so last dagang ragnaw baga tabi, Chief Ramir. Dugdug ko sa masitas, tinanong sa palibot ko. Yan na pagkaga, naling gusto tinanong ko, nagbabloy. Bumin na bloy na. Kaya may sabon kayo. Nagbabloy. Pero dahil managadaan, puro babloy. Ganun na ako nagulpikan. Sulas baga naragnaw. Paminsan igul baga ang kikuan na yung ano, so conditioner baga sa bado, pampahamot sa bado, ano ka iya.
Nguyang pagkaaga, pagmata ko na atab, nailig ko, mabablo yun sa mga tinanom. Pero at least lamang, napuro preskuhan, mga tugang kan, ano yan, sitwasyon tabi dyan sa, darakang init kan sa tuya tabi na palibot. Alright, o bueno, didi kita, sandali lang ha, hindi kita sa sarupan niya tong tema, ngunyan pong aldaw, sa DCGB, so igwana palan kinapili na 25, wow, 25 tabi na kandidata para sa Daragang Magayo, nagigibuhon tabi sa Mayo 25 sa Albay Astrodome. Natatada man lamang kipangaran ay may 25 na mga doon mga pangaran kay ni ano kung sisa ini na 25 na ini na kandidato para po sa Mutya ng Magayon digdi po sa Bicol region. So igwa ki mga datihan may mga repeaters, may mga veterano na pagabot tabi sa badyante ni kay mailing ta kung sisa po ang manggagana deugaring ki detalye kung pero dakulang kantidad kay ini mga tugang na premyong ini na pinagpapahiling mga tugang sa ma-erentra mga tugang para po sa tuya na mga event tabi sa maabot mga tugang na Magayon Festival na bubukasan sa Mayo. Ang saro diyan sa dakulang event, ang saro tabi dyan mga tugang sa nadakulang event, iyo po yan na sa Mayo 1, gigibuhon tabi ang pigaapod na Maritime Procession. Maritime Procession. Ang Rotakam Procession, hali po duman sa Tiwi, ay sa Huruan kan Tiwi, pasiring mga tugang digdi po sa Sawangan Park, sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Yan. Mayo 1 po iyan. Kaya ma-cover kami kan event. Pinagbarangayan sa nagkapirang parte. Pag-abot yan sa Wangan Park, may procession man pasiring tabi sa Albay Cathedral. Yan. Tapos pag-abot sa nag-urulian na, paghali sa Albay Cathedral, ang imahen, mga tugang kan Our Lady of Salvation, ang patrona kan Albay, mahapit po yan sa nagkapira na mga parokya digdi po sa tuya mga tugang na palibot. Hanggang sa animahin mga tugang ni kan Nuestra Señora de Salvacion ni Mahal na Ina makabalik mga tugang duman tabi sa Huruan kan Tiwi Albay. Iyan tabi mga tugang an sa tuya na pabarantayan sa mga maabot na aldaw magayunon mabagang panahon kampit sa uno kan Mayo en tamang-tama ang May 1 mga tugang daing laog tabi Labor Day, di ba? Daing laog yan sa tuya na traba na opisina pribado asin pang gobyerno, kaya po mas magiging magayon ang resulta kaiyan mga tugang na bagay na iyan. Kaya dakulan mga pwede na magpartisipar. Nakauron ta kan si Father Joseph Salando, nakauron ta kayan si Father Joseph Salando, mga tugang ang kura paroko kang Our Lady of Salvation Shrine sa Huruan kan Tiwi Albay. Ini po parte kan faith tourism, Ang saro nga na dyan sa pwedeng ilingunta. Ining konsepto kan Ibalong Festival. Kung papaano iyan mga tugang na Ibalong Festival, ma-twist ang istorya na bako ma-twist, madagdagan ka istorya na gari may esensya po nin itong about faith, about naibata. Ang konsepto baga kan Ibalong Festival, ang Ibalong mga tugang is epikong Ibalong. Naroon ko ang kaito ka nag-eskwela akong high school, yan ang mga picture ng mga epiko. Epikong, ang Bicol is epikong Ibalong. Pag sinabing epiko, so hinalian mga tugang kang, ano nangyari kan mga naging panahon? Di ba? Kaya, ang konsepto tabi kan epikong Ibalong, kan Ibalong Festival, tungkol mga tugang sa mga
sa tulong hadi o tulong herwe, di ba? Na si Baltog, si Hanjong, buda mga tugang si nga na saro, Baltog, Hanjong, Bantong, Baltog, Hanjong, Baltog, Hanjong, kunya Bantog, Baltog. Yan baga BHP, Baltog, Hanjong, Bantong. Bata puro yan mga dibahag. Di ba? Oh. Pag iyan na ang epic ko, sabi yun, iyan istorya mga tugang tungkol sa hero o about the exciting events or adventures na ginibo kan tulong tawong yan. Nan mga tawong yan, bako man mga Bicolano, bako man hali sila sa Butabara, India. Ang isipon ta kung paano nakaabot nila sa Butabara, India. Kaya ang kinalaban nila sa mga maligno. Di ba? Mga maligno, mga isinga na diyan so babayi baga na ang halas, ang lawas sa babayi, ang lawas sa halas, ang pandok magayuno na babae. Magayuno na ang pandok ang babae na. So, sa mga urig, mga dulag, na minataki kan mga linsa dyan sa kamalig. Ang saro sa nagkuang atensyon ka ito dyan, si Tambaloslos. Na sinahot. Tambaloslos. Kumusta ka na? Ang picture dyan sa tinampo, so mga makatakot ang pandok. Paano na yun mabagwa di? Di ba na nga mabagwan taki? Ilim mo kumpara sa Cebu. Sa Cebu baga, ano ito? So, Santo Niño. Iyan na Maskara Festival sa Iloilo, di ba? Iyan na sa Baguio, so Flower Festival, di ba? Dakulo niyan sa Naga, Peña Francia. Iyan na kung ano, di ba? It's about faith, mga tugang na. Kung paano daw na umangat iyan adi na ano nga yung siguro creativity about Ibalong Festival. Tama lang mo na dyan. So mga hayop baga ang mga itsura so dahil magkasarabutan. Diba? Kung paano ma-improve na mas lalong magayon. Kaya, na magayon festival, mga tugang, nadagdagan ka ini na faith tourism na ining although it's a kind of religious event na magkakatabang para po magkusog mga tugang ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Para mamidbidan ta mga tugang si Birhen Maria na maray. Baka na itamidbid mga tugang si Birhen Maria tapos ang satuyang kagurangnan, although dapat kita Christ-centered kita. Di ba? Ano nga nang apod ka ang mga padi? Christos, nalingawan ko sa term. Basta sa English, Christ-centered ang dapat na pagtubod. Bako nakasentro kon si Isay, kundi nakasentro mga tugang kay Kristo. Di ba? Yan ngayon ang pwedeng ilingon ta. Sa Aligas baga Agosto ang festival. Sa Sursogon, iba ang festival ninda. Ano ito? Pili. Ano nga na Sursogon? So, festival ninda sa Apo sa Sursogon. It's about, Kasanggayahan. Di ba? Kasanggayahan Festival. Sa Naga, sa Kamsu, sa Iriga, Tinagba. Ang Tinagba, sarong klase ng ritualin pagpapasalamat. Di ba? Pagpapasalamat, mga tugang sa, sa tuyang masaganang harvest. Ani. Di ba? Tinagba. Nakulon yan sa mga magayon tabi. Alright. Opinion lang, sabi niya. The story of Ibalong are the same. Ang pagkaiba lang ay noong una, festive, ay open, ang ROI accounting ngayon, wala na report on ROI. Yan, di ba? Yan. This is a good point na pwedeng pagkaradalan. Na kung paano na, ang ROI kaya should not be
mga tugang given or ang ROI should not be in favor of the government, local government. Ang gobyerno, di ba pwede magnegosyo? Ang ROI, dapat ang return niya sa publiko. Halimbawa, may festival ka, may ROI sa mga hotels. Pag dakol kang bisita, mabubuhay ang hotels, restaurants, transportation. Iya bagang katuyuan kan mga festival, nabubuhay ang mga hotels, restaurants, transportation, gabos na aspeto din buhay. Pagdakul mga tugang ang turista, nabubuhay masyado ang negosyo sa rong lugar. Di ba? Iyan ang kwan. O ito. Tama yan, Mr. Maceda, magayon festival, pero ang mailing mo, mga makatakot ang maiday. So sa ibalong po ito. Di ba? Ang tao daw nag-ali sa unggoy pero daigwang mukhang kabayo. Ay, sarawayon man iniman na, di ba? Di ba? Yan ang saro sa mga adalan gayon. Sige, basa nata. Na kung paano mas mapagayon lalo mga tugang Tailingon mo ang mga dakol na mga klaseng festivals na mga nagdadarakigra. At nakaabot na ako diyan sa Cebu, sa Iloilo. Iyan na sa endang Sudinagyang, etc. Sa ibang mga lugar na mga magayo. Grabe talaga ang tao diyan. Mailing mo mananggad. Kaya mga hotels, restaurants, transportation, gabos na sektor kan komunidad nagiging buhay na buhay sa laogan sinabi ng festival. Kaya diyan po nagkakaigwasin daki return on investment mga tugang pag-abot sa business opportunity. Okay, bueno. Mga tugang oras natin, 10 minutes bago mag-alas 10 ninaga, dili po sa satuyang programang Tingog Kanbanwaan. Magbabalik kami, makalipas lang kan mga patalastas. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado na kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, Kanziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO. Nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries. Asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4
SRPs o itong mga marginalized consumers ang mga requirements iyo at mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. Some energy drinks promise power but are more like this. What you need is this. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Now sells for only 17 pesos. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol ang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen na sinka Jovenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. May energy na. Energy! Meron ding Energy, energy, energy! nag-crash o nag-palpitate. Baka diyan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Admissions, it's the time to rewind your school days. St. Agnes Academy, Legazpi Alumni Association Incorporated invites you to this year's General Alumni Day. Admissions Rewind. Admissions Rewind. Gather in gratitude. Celebrating 112 years of Benedictine education. May 5, 2024 at the St. Agnes Academy Gymnasium. Retro Dance Fitness Activity at 7 a.m. Registration at 1 p.m. Holy Mass at 3 p.m. To be followed by medal, donation giving, and turnover ceremony, Merienda Cena, and the Jubilarian presentation. Let's rewind and reconnect. Let's gather in gratitude. Admissions Rewind, the St. Agnes Academy General Alumni Day. Don't forget, May 5, 2024. See you there! Nagdadahog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. 4 minutos po bago mag-abot ang alas 10. Dai mga tugang kahaloy mag-release kayo na pigahalat na 2.5 billion pesos. Ha? Para po na sa mga drivers, mga tugang bilang subsidikan sa tuyang gobyerno. Ngunyan tabi na panahon, mga tugang na kinakaipuhan ninda para digdi sa Jeepney Modernization Program. Madali lang ta. Ilog tanguna ang report ni Jimmy. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang tabi digdi po sa tuya na programa. Aramon tangunan mga bareta in the morning. Mga baretang mainit. Kasabayan sa tuyang Chief Reporter. Jim, good morning Jim. Come in. So, BP, maray naga sa mga parantabay sa mga dagdag niya itong bareta dahilan sa Mandanas Law devolved na sa ibang opisina ng gobyerno dahilan sa anisyo yung manungod sa pondo. Ini na-discover kan DCGB News kung saan dati ang diagnostic laboratory so laboratory station BP para sa mga hayop ta ngunyan baga mainiton ang panahon naghapit kita digdi tangani na maaraman niya to kung ano ang mga susuprir na mga kadipisilan man kan mga naghayupan asin itong so mga arukan na mga ayam tayo ang atake kan mga rabies sa kada bis na mainiton ang panahon nag-iiba gali tama siring man sa soil lab dangan so feed formulation office digdi sa barangay Kabangan kan Kamalig nabigla kita tabi BP ta wala na palang digdi ang tulong mga opisinang ini so diagnostic laboratory wara na soil laboratory wara na
Feed Formulation Office wala na. Hay na. Kuto na da bineriyo sa pili sa Camarinesor. Iyan na diagnostic laboratory. So, pigi-check ang kun pigidara ang kampayo kang ayam, di ba? Kung may rabies. Amo. Yun yan eh. Oo. Pagkatapos may mga problema sa orig ngaya, basta diagnostic Oo, na. may hilangan mga hayop. Oo, digdi yan. Dahil na pala dyan. Wara na BP. Oo, okay. Ngunyan, anis nalidang opisina digdi, iyo ang pigaapod na salamat dali lang. Anis nalidang opisina digdi, Agriculture Program Coordinating Office o APCO. Pagkadang kung ano yung opisinang inay, APCO. APCO, pinapanginutan ni Mr. Florentino Ubalde. Oo. Iyo inian sanga na naman kan Department of Agriculture, tinagad niya to ang kapaliwanagan o tawara man digdi si Mr. Ubalde nasa buwang tabako daa. Oo. Ano niya ko ang serbisyo o makukuha digding serbisyo kan mga tao. Ini palan kumbaga sa radio station tabi BP, relay station. Okay. Halimbawa, may problema, may tuyo ka para mayor o kaya mga organisasyon mga parauma, may concern ka sa Department of Agriculture. Oo. Pwedeng dahil ka na magdirekta duman sa pili sa regional office. Okay. Pwede ka nang makihumapot digdi kung ano ang mga concern mo. Talaga? Oo, relay station. Okay. Gary satellite station, satellite office. Satellite station. Kung sa police, sipak. iyo, tama ka. Sipak station. Kaayon na pwedeng akomodaron digdi sa mga bagay na ini. Ang mga concern, halimbawa, ngunyan baga mainiton. Yes. Ang mga concern na nagrarani digdi, pinagrarani digdi, kan mga nasa LGU. So, preparasyon na kan Department of Agriculture sa next cropping season. Kaya nga niyaon daw man so pinakaso na mamayo digdi sa buwang tabako ta pinagpiprepare na da subudigang tatambakan kan na mga fertilizer so mga banhi na ipapanaw kan Department of Agriculture once na minabot na ang tag-uran pagpreparar kan mga farmers sa sunod na cropping season. Iyo ini enroll kan bagong opisinang ining pigapod na APCO. Gari magayon man magayon man. Ganina kung taga-Albay ka o taga-Sursugun ka, dahil ka naman maduman sa pili taharayo bagay ito. Pwede ka na digdi. Diretsa ka na dyan sa opisinang yan. Di pareho man sana ang magiging resulta ka yan. Garo nga ni mas harani ang Masbate, di ba? Masbate sa Albay. O pwede na. Imbes na magpasiring ka duman sa pili sa Camarinesor. Magayon man. Pero naparayo man so halimbawa nakagat kayam ipacheck mo so payo kung may rabies kung may narayo manugaring dadarahon mo na duman sa pili man sa Camarines naparayo yung ani so ilab test ipala-test mo ngayon na daga na pagsadire mo kung anoan pwedeng itaranom anoan mga kakulangan na nutrients kan daga duman mo na sa DA sa pili sa Camarines. Pero, Jim, iba man yan sa Bureau of Soil, ano? Tawag di ba ka sa Rawis? Di ba ka sa Rawis sa may UST? Sa nota. Hindi ko niya umpayan dyan. Ikaw ba dyan ki Bureau of Soil? Hindi ko aram. Iyan kayo, direkta sa DA, pero ining Bureau of Soil, garo ibang, ta-Bureau nga ni? Bureau yan, ini, laboratory ini. So, pag-test, may mga machine. Kandaga, okay. Kundi pa yan, iba yan, opisina nasabutan yan. ko na. Ngayon, halimbawa ngaya, ining yung daga na ini, darah mo dyan kung anong yung acidic sang daga, o bako? Yan. Mga arog ka yan. Yan, opisina niya dyan. Ini, laboratory. Iyo. Ngayon, ining yung daga na ini, ano ngayang klaseng kahoy ang pwede mong itanom? Titestingon dyan. Ano ngayang, ngunyan, mainit, ano ang pwedeng itanom? Ano ngayon, mga kulang na nutrients dyan sa nitrogen, potassium, kung ano pa, phosphate, kung ano pa. Yan matiyo ini ang nagdedetermine. Wala na ini, natulong opisina ini digdi. Okay. So yan, na-discover niya to BP sa paghapit niya to ngunyan digdi sa nasabing opisina. Bako na ini so diagnostic laboratory office, laboratory building kundi anapod na kay ni APCO. Agriculture Program Coordinating Office. Yes. Okay. Sa Barangay Kabangan, Camaligalbay. Di minasalita
DCGB News. Salamat, Jimmy, sa follow-up o kaya Bareta. Ngunyan na pagkaaga, mga tungin di po sa DCGB. Bareta alas 10. Susunod na, oras-oras sa DCGB. Iba po si Miss Shara Leron. Pagkalipas lang kayo nagkapirang mga patalastan. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. An oras, 3 minutos makalis ang alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dainin nahihiling na pananabotahe ang Department of Energy o DOE sa aberya kan nagkapirang power plant sa nasyon sa tahaw kan mainit na panahon. Paliwanag ni DOE Assistant Secretary Mario Marasigan na ang nasabing insidente na nakapindyente sa full operation kan nagkapirang power plants iyuan dahil sa halangkaw na demand o pagkonsumo kan kuryente ngunyan na matindian init kan panahon. Nagpadarama nin reports as in ebidensya ang mga planta manungod sa napindyenteng operasyon as in internal problems na sigun sa ahensya magkakanigo na dahilan para magkaproblema sa full capacity kan mga planta para mag-operate. Dagdag pa kan opisyal na sangunyan, dainin yellow o red alerts sa power grid kan nasyon sa mga masunod na simana dahil mantinidong nasa normal na kondisyon ang supply kan kuryente. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Cellphone! 5 at 10 piso! Daming ko premyo! Lamang ang panalo sa Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Hinebra Ensenalo 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Hinebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo sa Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling
inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Igwa na lang kita 10 minutes bago mag-abot ang alas 10 nin aga. O pang makalipas ang alas 10 nin aga. May nag-text digdi, kasi bago kaya pinunan tayo ni. Good morning, Henry M. Tama po. Pira po daw sa pig-aasahan na beneficio. Basta po ang budget dyan is 2.5 billion. Dahil lang po masiguro kung pira tabi kung pira pera tabi pwede na maihiras sa tuya at tabi na kapwa mga tricycle sa mga tricycle drivers and mga operators. Pero bago yan, mga tugang, aramon tamunaan mga dagdag na report hali po dyan sa luwas. Kaya ba po si Joshua Bino. Oras natin alas 10:11 nin pag-aga. Balikan ta ang report kasabay si Joshua. Tingog Kambanwaan po sa inong pinagdadangog ngunyan pong alaw. Joshua, good morning, kamin. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraang tabay. Sa dagdag na itong pareta, kay Puhan, magkaigwa din rebranding pag-abot tabi VP Henry sa agrikultura. Ini ang pinag-susuwestyon kan Philippine Society of Agriculture and Biosystem Engineers. Pinipigapod na isabi sa ruining organisasyon tabi VP kan mga agriculture and biosystem engineers sa bilog na nasyon. Ay puwan magkaigwanin na rebranding sa sektor ng agrikultura tangani ng mas magdakul-dakul ang mainganyar na mga kabataan na mag-take ng mga agriculture courses. Dapat mawara na itong dating image na yaon sa isip kan mga kaakian na pag nagkuha agriculture course, automatic, yaon sa tahaw kan paroyan, nagbabalad maghapon. Siguro sa nasabi ng organisasyon sa pag-ampang kayo sa media, kung yun ang pagkaga kayo ba si Mayor Geraldine Rosal, kaya po itong baguhod tayo din Pedro, kinasanayan pagkakaya, halimbawa sa mga puro pamilya sa mga barabarangay, masabi ang kurang, ngayon nonoy, mag-adal ka ng marhay, sanay ka na lamang mag-arog sa muya na maging paraoma. Paraonan mga Yakob, mauma ka pa. Di ba? Garisala ang, bako man kaya iyan nakasentro sa pag-uma, ang kursong agrikultura. Correct. Pag ika nakatapos dyan, ikan magiging boss. Correct. Di ba? Yan ang gustong baguhon at kailing na sa ating organisasyon na dapat mahiling ka na mga kabataan na mahiwas ang sakop tayo BPNR ng agrikultura. Dito sa inot, nakatabang ka pag-abot sa food security. Nanggad. Ang pwera ka yan, dakol pang mas kumbaga haralang ka na posisyon ang pwede mong magibo na pwede kang ma-impel to pag-abot sa research kung paano mapagayon ang sektor kan agrikultura at singkulti pa tayo Henry mga bagay na makusa na sa pagiging para magbabalag ka maghapon. Correct. Kaya yan ang natin na pangapunan. Tangon yan bagang pagkaaga, pinag-welcome ka na LG Legacy ni Mayor G. Rosal ining mga members na pisabi ng nasabi ng organisasyon. Tapon mo yan aldaw, mapunan sa indang National Convention dyan sa Legacy City Convention Center kung saan maabot din sa syudad
ang nasa 1,200 hanggang sa 1,400 na mga agriculture as in biosystem engineers hali sa bilog na nasyon kan Pilipinas. Oh, nationwide yan, ano, Joshua, di ba? Okay. Gusto sabihin, paano man ang galaw yan, ano? Maski nga ni sa mga, ay doon na to sa ginubatan kong gumustat, yan mga sa ginubatan, igwa ki kurso dyan na agriculture. Di ko aram man ang kung kumustang turnout ngunyan, ta. Actually, may midbid ako na nag-graduate sa BIO, yaon sa Thailand ngunyan. Grabe ko niya, marayon ang buhay niya ngunyan. Di ba? Ta siya ang saro sa mga manager kang sarong dakulang farm duman. Dali man siya nag-aarado. Siya, ano ba, magagamit yan sa agriculture na pig-aradalan. So mga kausukuan na, so mga high-tech na. High-tech, advanced ng maray. Yes. Actually, dito, dyan baga sa Subiyo baga, minalawas pa sa naso resulta kan boset. May sarong course sa BIO na about agriculture, tong animal production dito dito. Sarong sa ng estudyante ang naon sa listahan. Sain? Sa BIO, support sa BIO na animal production dito. So, sa ng estudyante ang yaon sa listahan kan mga nakapasar. O siya lang nga nagkuha gayod? Siya lang nga nagkuha. Paano ito maayos? Iwan ang gusto kong mara. Araw mo yan, usual mga interesting top stories, interesting news. Halimbawa, sa kadakol-dakol na estudyante sa Bilog na Bicol Region o kung taga saan ka, anong kurso ito? Ay, di ko masyado sure, pero about ito dito sa animal production. Sige daw, i-research mo daw yan. Mga animal production, agriculture, pero nagkuhaan, di ba? Agriculture, ano pa dyan? Iyan, it's about mga animal husbandry. Di ba? Dakulong ka talaga. Ilingan daw kung iyan, saruan sa mga anggulong, i-research mo daw. Kung kumusta madanggad iyan, correct. ang mga aki na nagkaka-interest dyan, di ba? Nahiling talaga na nawara ng interest ang mga kabataan. Kaya sabi ni sa pagkaripon niya na pagkada, bagohon, mag-rebrand pag-abot sa sektor kan agriculture. Yan talaga. Kami nga dakula kami sa bulod, pero actually, kaming tulong magtulugang, puro kami lalaki. Demang kami saro sa mo na nag-switch nagkagusok ki magkuang agriculture. Pero talaga sa iba, abo ka mati nga yan, anoy. Okay. Sige. Yes. So, yan tabi. Pagkaripon niya na pagkaga dito sa Lautana City Hall. Josephino, Very good yan. Sige dang, may reaction tayo. Hello, good morning. Ay, naputol si ma. Ay, ito na. Ito na. Hello, good morning po. Good morning, ma'am. Ay, naputol. Bakit kaya napuputol to? Sandali lang. Imposible man na dahil kilod so nag-upload sa ko. So nag-upload sa ko sa load. Pero may yan nag-upload sa ko sa cellphone. Pero may igwang kwarta. Tamay ikwan siya igwa siya ki... Naigwa siya ki pensyon. Madam, marin ha kaga. Good morning. Hello? Ay, nawawala talaga. Good morning, gara extended programa mo. Iyo tabi, Boss Raul Calio. Good morning sa mga taga PYZ Enterprises. Good morning, tabi, Bossing Raul Calio. Diyan sa Orosite, ang tindahan na may mga available ang iba-ibang mga radio sets. VHF Radio Communication. Mga over. Kalka mo dyan, barato dyan, sabi mo na matatabangan ka mo na malisensyahan yan sa National Telecommunications Commission. May mga second hand, may mga used laptops pa dyan, pwede. Hello, good morning. Hello, ma'am. Hello? Good morning po. Hello? Yeah, hello, ma'am. Hello. Yes, hi. Hello, Sir Henry? Yes, ma'am. Good morning. Dito ka na dadamo. Ay, bakit kaya? Hello? Yes, ma'am. Good morning. I will listen to the radio na lang po. Okay. Go ahead po. Anyway, you're on the air, ma'am. Sige po. Ano pong reaction ta? Kasi yung report ni Joshua. Hello? Yes, go ahead, ma'am. Sure po. Go ahead. On the air ka. Rebranding. I think the proper word is re-education. Kasi, gaya magpuon kita sa mga maestra
pagpatal ang aki, go home and plant kamote, ang sasabihon. Iyo baga. Oo. Mm. So, bako lang suaki ang perception dapat lainon. Dapat lainon ang perception kang mga nagtuturo. Yes, yes. Because pag-encourage kang mga teachers, ang mga estudyante mismo, na bako agriculture ang kwaon. From an early age, pigdidis ganar. Yan, Ang mga correct. aki na gari ang pagiling sa pagtanom buda sa farming is maluya. Kung di kang maluya ang payo mo, diyan ka Yan, So, ang yan. identity kang farming is sa mga maluya sa naiyan. Opo. Sa mga daing kamugtakan ang payo. Kaya yung baga, insulto baga yan, nagagaraksak ka mga aki. Go home and plant kamote. Inanggan. Sabihin kang maestra. So, ang aki, ang perception niya, pag farming, maluya yan. Yan ang pinaka maluyang profession. Kasi it's not even considered as a profession. It's considered as padusa. So, napunta ka ini? So, nasulitan, magsulit. Ano ba? Maluyan ako sa Bicol. Yeah. So, ang tingin ko sa education system mga maestra mismo, sa arong, ibaho na ang cultural perception or pagkasabot kang farming. Iyo Yan ang talaga. kasalalay ang survival ka as a nation, as a community. Iyo. ang nagbubuhay sa tao ang pagtanong. Urual daw kay Ponta magkaon. Nanggad. Tapos, siguro, you can feature mga successful farmers na nag-asenso dahil sa Tama. pagtanong. Yes. That's a good Kunyan point. nga may programs so Native Trees Association kang Philippines. Pig-encourage ninda. So may Opo. mga daga na deman sa ng pigagamit na magtanom ki native trees, so mga hardwood. Aha, okay. Oo, tanuman ninda because one, makatabang pa sa environment. Number two, tabang sa kang tubig. Iyo baga. Tapos, at the same time, ma-protekta ang satuyang mga native na kahoy. Na dapat, like, sa magkono, halimbawa, so ironwood. Kita igwa kaya na ironwood, bihira ang igwakaan. So, dakulon sa na ang mga bagay na di aram kang satuyang mga nagtuturo. Kasi na mismo, ignorante about farming. Yeah. Kaya makairak man sa mga aki kay farmers, kaya ang feeling nila, second class citizen tinda. Iyo baga, adi. Iyo baga, sir. Yes, correct po yan. Piglalait ninda ang ngaya aki kay paraoma. Kari sa dayuto ng pangimati mo. Nanggad. Tapos so aki kay empleyado na akala mo special. Di ko maintindihan ang ating attitude sa arugkayan. Iyo. So it starts from the school. So sadit ka pa, elementary ka pa sana. Na susuk na yan sa isip mo na maluyang klase pag farmer ka. Yes. So yan dapat ang bako sa rebranding, maski anong gibuon mo ki-rebranding, kung ang mga educational system arugkayan ang perception, dahil man mangyayari. Yeah. Opo. Okay. Salamat po, sir. Salamat, ma'am. Thank you so much. That's a good point. Diba? Ilingon din do, mga tugang talaga. Naging kinaugalian, mga tugang, dahil yun mabago yan talaga. Pati nga na sa ibang mga teenagers, garo dahil naman deng ibang deng interest. Pero, tama itong sabi ni Ma, mahanap kita ki mga tao na pwede tang may feature din ng mga successful farmers talaga duman sa Thailand, si Kwan, so taga Daragay, graduate siya from Bicol University. Tabi, ang ina niya, teacher, public school teacher. Pero siya po, mga tugang, naging successful duman sa Thailand, pag-abot tabi sa agriculture. And, siguro, sa pwedeng may consider pa dyan, ang sitwasyon kang gamit sa Pilipinas. Ilim mo, di ba? Farmer ka, ang pagiging farmer mo, mailing mo na
So, ang farmer mismo, madugi, mati ang itsura. Pero ilingon, nakaabot kaya ako duman sa Napa Valley. Duman ang pinakadakulang winery sa bilog na, at sabi ang claim duman sa bilog na Kinaaban. Sa inutan niya may mahiwaso na tanumang ki pistachio nuts. Tapos sa inutan, tanuman ki mga vegetables. Tapos bago kami nag-agi duman sa nalingawang ko sa lugar, pasiring duman sa Yosemite National Park sa California. May tinagay may waso no mga tanuman ki mga iba-ibang klaseng mga kuyan, iba-ibang klaseng mga vegetables, no? Kaya lang, di ako duwang kinaagihan na tanuman ki paroy. Wala sindaki. Dahil tanuman ki paroy. Sa US baga, di ba? Gagkaraong kimaluto ang mga tao. Di ba? Ang mga Amerikano para, mga Asyano, nagkakaon tabi ka, kita tuon kita. Pero, sinda duman, dahil man ang mga pure Americans nagkakaon ki rice talaga. Di ba? Kaya wala sindaki, tanuman ki rice field. Wala sindang rice field naman. Di ko man napansin ki Marita, ano nga nagkailing kong iniyo? Ako sa nagda-drive, ako sa nagmamaneho kang auto ni sister-in-law duman, ako sa nagda-drive. Di, siyempre, kunya ka sa freeway, Salbatana, dapat makaskas ka, tanda ko pong kagumuloy ang dalagan mo. Pagbalik mi, sister-in-law naman sa nag-drive, pigpaparahiling ko ito, na mga kuha na ito. Daling mo, ano ang observation ko? Ang mga farmers duman, farmer owners duman, mga ang mga service, ang mga gamit nila sa pag-cultivate kan daga, gabos na truck, yan ang mga hand tractors, so ang nag-cultivate kan daga, nakasakay, gari ka driver. Ang mga farmers, ang service, mga pick-up, yan ang mga Chevrolet, ang mga pick-up, Hilux, yan ang mga, Ford, yan ang mga Ford Raptor naan, service ang kan mga farmers duman. Ang mga farmers, paingurago na truck, darakula, no na mga trucks. Tawan tayo, may hinapitan kami na pwede kang mag-oro-snack duman. Nakaurong ko nanggad ito. Nasarong, nagpirit ako magbuhi kadakul-dakul na English, ta interesan. pero sabi ninda, ako ngaya, aki ba niya, if I am nga a son of a farmer. Sabi niya. Siya daso nagmana kan negosyo ka naman ninda. Imagine ang kanya, ang pagkatapos na i-harvest mo sa imong produkto, diretso duman sa sarong dakulang bodega ninda, packaging, may packaging diretso ang packaging, and then transported diretso sa truck, pasiring sa merkado kan US, kan California. Di ba? Ang karabasa pati Salbatana, darakula unununon, gari mga bula sa basketball ka darakula, ang pumpkin ninda, karabasa, Salbatanang sarig. Yan, pero may mga mayamanunon ang mga kwan. Pero sa tuyan, ilingon mo, talking about agriculture, dalampasan na kita kang Vietnam. Nasabi kong dalampasan kita kang Vietnam, dalampasan kita kang Taiwan, India, Malaysia. Sabi kong dalampasan kita, nag-import baga kita kibagas, hali sa mga nasyon na yan. Diba? Vietnam rice, nag-import baga kita. Kung sabihon, sinda mga tugang dakulon ang supply kan bagas ninda. Kaya pigi-export pa sa Pilipinas kan Taiwan, Vietnam. Thailand rice. Natatagit na digdi. Dahil kita nakaka-export. Puro kita import samantalang kita agricultural land. Binurog takanta ng subdivision, gineribo ng gineri kung ano-ano. Anong problema? There is something wrong. Siguro kung mag-SWOT analysis gayod ang Department of Agriculture, aram ninda yan. Aram ninda yan ang Department of Agriculture. At diba, magkanda ka ki. Ano nga apod ka yan? Dapat magkaigwa kang una kipiga-apod na situation analysis. Diba? Situation analysis. O mag-SWOT analysis ka, di ba? Tapos, pagka-SWOT analysis mo, aramon mo kung ano ang problema, root cause analysis,
mag-root cause analysis ka. Aram ninda yan yan sa gobyerno. Alumin na ngayang giniribo yan. Nata rin natutumbok. Ano ang problema? Nata rin natutumbok ang problema. Baka ang naaraman ninda, so mga sintomas lang kang problema. Dahil nadakpo ng kausa, kang problema. Di ba? Aram nila, mga matalion na niyaon dyan. Kita nga nila ba kung matali aram ko? Pero natin yan. Kaya, i-research mo ito, Joshua, na news. Pero ang gustong mag-take agriculture sa bio, ilinga daw, ilinga daw tabi, Joshua, kung pirang estudyante ang nagka-interest na maglaog mag-take agriculture sa Bicol University. Yan sa ginubatan baga, pira na estudyante, pira ang second choice nila ang agriculture. O karin, kami kayo talaga, nagdarakula kami sa Bulod, nagdakula kami sa Kamote Balingoy, ang ama ko farmer, ina ko yun. Kami kapos kami, nag-arara, etc. Ang inabot kong pag-farmer ka ito, manual, arado sa Bulod, arado sa rice field. O karin, di sa muya nagka-interest na ngaya magkuang agriculture. Tako talaga, ever since, ang gusto ko, maging doktor. Doktor talaga ang gusto ko. Hello? Amiga. Yes, morning. Morning. Nagla ako naman sa agriculture. Yes, sir. Go ahead, Tabi Reg. Sa agriculture kaya na yan. Ini, totoong nangyari. Mga amigo ko, nag-apply mo ko kasi, alam mo, nakagraduate sa agriculture. Yun. So, siyempre, ma-apply ka naman ka sa Department of Agriculture. Yan. Ayaw, basta na pwede mo matatrabahuhan Iyo. Ay, papamalay-balik Kaya naman pag nakatapos ka sa agriculture, matrabaho ka sa gobyerno, ma-apply ka. Yes. Pag-apply nila duman, wala man sinda na ko, balikan mo na sa Nanoy. Kasi, so, iba kaya sa mga yaw na duman, nag-reserve nila, so nila na nakatapos, yun yung palit nila duman. Sa Department of summa sa gobyerno, ini, karapalan na, totoo ini. Iyo. Totoo, nangyayari yan. Di nangyari. Ang nangyari na naman, si Juan de la Cruz sa isang connection sa government and everything, Juan de la Cruz lang siya, ma-apply siya sa abroad. Sa abroad siya nag-excel. Iyo talaga. Dako na kumidbid, nag-arabroad talaga sa agriculture graduate. Di ka nga hihiling na agriculture na siya nagtrabaho din. Naglag dyan sa FM, nagkuhaki office, agriculture na to. Mararog ka yan. Ang nahihiling ko din sa Toya, sa related sa agriculture, hindi bagang mga peste. Iyo. Ano ba kanmigo? Mina-apply ngayon sa mga darakulang industrial, sa mga gibang kang feeds. Arukaan. Pero so talagang direktang sa DA ka, aram mo, tama ka pa. Kung may pa-retire na dyan, ipapalit. So akin niya, kung araw ka naging practice, gano'n practice, adi? Amigo. May mga kung farmer ka baga, farmer. Kasi yung sabi baga, ang farmer primitive, talagang di man talaga maaasiso ang farmer. Farmer. Di ka man nadaga. Nakikitaro ka lang sana, nakikilati ka man sana sa, yung man ang nakikitaro ka, nakikiginig ka. Ka man sana sa mga darakulaan daga. Tapos apo doon, dapat niya mo maging farmer. Yes, mo ako maging farmer ako. Apo doon akong farmer. Pero, hindi ang realidad. Diyan kaya, amigo, narunuman mo, amigo, so. Ka man sana, tanong ka, tapos, di nakatanong na ka mo. Maalat ka mo, na ito tumakula. So, para pa nag-alat ka mo, paano na, nga ka ba ko? Di, ang gigibuhon mo, mangungutang ka. Di ka mapapasuldoon ni isa dyan na nagtinarukan mo. Mabuyo ka man. Mababaon ka utang, so, paano na yan? Mabuyo ka man, migo, na mag-ani. Wala na naman tayo. Pambayad mo naman sa utang mo. Sana ko so, sa agriculture, which, ayun dati, kung paano nila, dahil nakukuha ang tamang formula, no? Makairak talaga ang farmer. Dahil nakukuha ang tamang formula. Oo, dahil nakukuha ko. Iya. So,
sa mga nag-strive man ang mga kamigo ko na nag-eskwela kay agriculture, wala man digdi. Yeah, Pero totoo. mga sa abroad, mamatay digdi. Nag-a-abroad sila. Okay. Dagdag ko lang itong kaanuhan. Totoo yan, Migo, ang sasabi ko. Lalo na sa, so, Department of Agriculture, kung ma-apply ka, hindi ka man maka-apply, mas mataliyong ka. Kung hindi kang bagger sa laog, Tama. hindi ka nakakalaog. Yes, Yan, okay. practice na yan eh. Yeah. Practice na. Tapos nasa laog, sa pa-eskwela, uli na si agriculture sa akin, dahil yun ang nilalaog nila. Okay. Sige, Migo. Salamaton ha. Salamaton. Yeah. Mabuhay. Alright, thank you. That's good. Yeah, good point ito. Diba? Magayon na yung punto ni Rich, mga tugang regarding sa agriculture na yan. Kung talaga, naku na rin talaga kita maasin sa pag-abot sa agriculture, adi. Gari malabo, pag-abot sa eleksyon, para lansin sila naman kita. Lansin na kita. Ang mga mayaman talaga pag-abot sa agriculture, so mga may asin na ngaya. Kaya baga nauso baga kan mga ya, Panginoong may lupa. Diba? Mga kwan baga sila, mga ano yan, mga, diba? So mga, ano yan, mga asyendero. Hen mas prepared na gobyerno ang mag-import kibagas kaysa magtao kitamang tabang sa mga farmers araw kan fake fertilizers, etc. Tay gwatulos kidilensya sa pag-import. Ang mga Pinoy kaya mga mayabang abo sinda apudo na para uma mga ambugon bako gabos na farmers. Tama yan Mr. Maceda Magayon Festival. Okay na to. Alright. Okay na to. Aha. Alright. Bueno. Mga tugang, thank you. An aramon niya to susunod na kay Basi News Director Mar de la Cruz alas 8:33 oras po sa Pilipinas sa pangaran po ni Fio Fernandez. Ini pang sendong nakaiba ngunya na pagkaaga pagkahapon Henry Maceda po. Mabalik kita alas 3 sa programang Pinky on Mo. Thank you. Goodbye. Maray na hapon sendo gabos. Ini po ang Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.